KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Sungaartunik kiatillit Norsaq HC Aasianninngaanneersut kiisalu Qaqortunik kiatillit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut unammipput. Muminnermi Nagdlunguaq 20-aaqqalluni siuaqqavoq, Norsaq HC maannamut qulingiluaraaqqasoq. Joo. Muminnissaq sioqqullugu Norsaq HC appakaanniarnissani ajornakusoorteqattaarpaa. Nagdlunguup ukua arsartui aamma Norsaq HC-p arsartui sanilliullutik pingaartumik qeqqata tungaani assersuisuusut saneqqukkuminaatsinneqaramik Norsaq HC-minngaanniit. Maannalu mumereernermi arsarneq ingerlaqqippoq. Aqqalunnguaq Christiansen maannakkut nummer 16 kiatilik isersimavoq. Sungiusaasuutigaluni Norsaq HC-mi arsartuusoq. Simon Thorleifsen aamma maannakkut iserpoq, tassa muminnissaq sioqqutilaarlugu minutsini marlunni anisitaaqqareerluni. Aqqalunnguaq Christiansenilu isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami aappaat isertillugu. Qularnanngilaq aamma qeqqata tungaani Aqqalunnguaq nukittoqutaangaatsiartartoq. GSS-imi arsaqataasarnikuusoq aamma qeqqani assersuisuusarluni. Tunniuseriagaq toraarsivallaanngimmat taamaasilluni Nagdlunguup tunioraannini nangeqqissinnaanngorpaa. Isiginnaartut suli amerliartuaarusaartuarsinnarput. Nagdlunguakkut imatut annerusumik aamma allannguanngillat, Lars Møller anisimatippaat massakkut ARS-imi taarserneqarluni aammalu Norsaq. Teqeqquiniittut taakkua paarlappaat kisianni silataaniittartut taakkuuinnarput aammalu Kunuuti Knud Skifte titarnerup killinganiilersimalluni. Rundgangimik aallartissinnarlugu Nagdlunguarmiut periarfissarsiorniarnertik ingerlakkaat. Patrick Larsen isertitsivoq. Patrick uani unamminermi isertitai pingajuat taamaasillugu isertippaa. Pissanganassaaq Norsaq HC muminnerminni aaqqiivigisimaneraat, eqqartorluarsimaneraat aammalu eqqartorsimasatik piviusunngortissinnaassaneraat nalugaluarlugit sorpiaat eqqartorneraat. Kisianni qularnanngilaq assersuinertik eqqartorsimassagaat. Tunuarsimaarpallaalaartarneq aamma akisusarami. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Aamma mumereernermi 6-0-imik taasagaannik Norsaq HC assersuinerminni inissisimapput. Jørgen Wetterlein, Niels Jørgen Jensen, Patrick Larsen, Knud Skifte. Uani dommeri siggajaartoorpallaangajalaannguatsiarunaraluarpoq. Nagdlunguarmiut isertitseriarnissaminut periarfissarserialivissut. Jørgen Wetterlein. Qaangiilluarnerani. Aamma oqimaajaakasiugami. Suu, tassa imaasiallaannaq aallaraangami unitsilassaagunannginnami. Taanna illit misiginikuusimassavat. Tassa uagut oqitsunnguusugut attortigallakkaangatta tigutittaratta. Norsaq HC maannakkut mumereernermi ataatsimik isertitsinikuulluni periarfissarsiorpoq Eqalunnguaq Christiansen. Taava maannakkut Mads Henrik Jakobsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Norsaq HC aqqanileraartillugu. Qularnanngilaq aamma Norsakkut unamminerit tulliuttut imminnut aamma nassaariartorujussuussasut. Aamma unammersuarneq eqqaariikkatsitut allaasarnermik, misilittagartussuseq aamma apeqqutaalersinnaasarluni sungiusarluarsimassuseq. Taamaattumik imminnut nassaariartuaassagunarsipput. Norsaq Poulsen isertitsivoq. Tassa paanimut, paani aappaanut GSS-ikkut kissasserusaarlutik aallartereernikuupput. Aqissiakkut suli isinngillat. Taakku aamma arsartussaat pissanganaqaaq kikkut. Aamma arsartartutoqareernikunik takkuteqqittunik. Tuluttut taallugu comebackertunik ilaasoqassanersut. Norsaq HC periarfissarsiorpoq aamma illuanut saallualaavikkaluarpoq Mads Henrik Jakobsen. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri Otto Larsen naliliivoq. Taamaalilluni Norsaq HC strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Mads Henrik Jakobsen strafferluni isertitseriartuussaaq. Målinittuusup asserlualaavippaa. Norsaq Poulsen. Periarfissakitsuararsuupput. Inersimasuni persartanngorniuteqataaqqaataa. Patrick Larsen. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami sisamassaat isertillugu. Taamaalilluni Nagdlunguaq 25-raarpoq, Norsaq HC aqqanileraartoq. Norsaq periarfissarsiorpoq. Tassa ilaanneeriarlutik Norsakkut arsarneq utaqqimaalaarlutik atoraangamikku iluatsitsilluartartorujussuupput. Taava muminnginnermi aamma taanna takusaqattaarparput teqeqquaniittoq højre fløj taanna måleriaqattaartorujussuuvoq massakkut aamma. Aamma Eqalunnguaq akisussaaffimmi tigusilluni qaangeeriallattaalaarnera straffemillu kingullermik naleqarluni. Taakku takukulanerulaarutsigit immaqa qanilliallalaarsinnaagaluarput. Nagdlunguaq maannakkut isersimatinneqarpoq Avatannguaq Qujaukitsoq nummer 2 kiatilik. Knud Skifte tigummineqarmat Nagdlunguaq frikastertinneqarpoq. Patrick Larsen qaangiillualaavippoq. Joo. Tassa futsalimi nalunngilara eqqaanikuugit inatsit, oqaatsit atorneqartut pisortatigoortumik aaqqissuunneqarsimasut. Assammik arsarnermi arlaatigut tusagaqanngilatit suli eqqartorneqarnerlutik. Suli taamaattumik suliakkiisoqarnikuunngilaq. Naluara allanut taanna suliakkiissutigineqarnikuusimanersoq kisianni aamma una taakkua isikkamik arsaannermut taaguutit taakkua pisortatigoortumik kalaallisut taaguutaat taakku akuerisaareerput imaluunniit atuuttussanngortitaareerput taava tamatuma kingorna timersuutit allat eqqarsaatigalugit tamakkua Tamakkua timersuutinik allanik pisortatigoortumik kalaallisut taaguusersuinerit qanoq ingerlassanersut suli qaanaqanngilaq. Norsaq HC isertitseqqippoq. Mads Henrik Jakobsen uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Måli 12 amigaataap. Suli nikingassutaap. Nikingassutaap amigaataap. Illersorpalullugu. Oqaatsinukua kukkusoq atortorujuk. Kisianni måli 12 oqaqqingajappoq. Peter Frederik Olsen isertitsivoq. Nallunnguaq 27-aartillugu. Isertitaasut pingajuat. Qalunnguaq iserteriakkani aamma iluatsinngilaarpaa. Sukkavallaalaaqattaarami massakkut Norsakkut ajornartorsiulaarput. Aqissiakkut takusinnaasatsitut aamma paani to-mut kissasseriakaapput. Tassa Aqissiakkut maluginiarpara Sisimiormiortaqaalupput aamma taqalaarput. Aamma Qeqqata Kommunia. Qeqqata Kommunia. Qeqqata Kommunia Aqissiakkut katersuuteqqapput. Aamma tassa ukiorpaaluit kingumut qiviassagaanni timersuutinik assigiinngitsunik Maniitsormiut katersuuffeqaraangamik tassa angusarissaartarput isikkamik arsaannermi eqqarsaatigalugu 89-imi Kaassassuk katersuuffigamik pissartanngorput. Taavalu aamma 92-imiunnguatsiarpoq timersoqatigiiffiit Aqissiaq katersuuffigamik pissartanngorput. Taavalu aamma 1986-imi Aqissiaq assammik arsarnermut katersuuffigamik pissartanngorput. Taavalu aamma 2003-mi Kaassassuk katersuuffigamik finaali angugaat taamanikkut K-33 pissartanngorpoq. Tassa illoqarfik inuttoorsuunnginnami, illoqarfiit inuttoorsuunngitsut timersoqatigiiffimmut ataatsimut nukiit katersuuteriaraangamik inuttoorsuunngikkaluamik aamma timersuutinik assigiinngitsunik angusarissaarsinnaasarput. Suu. Tassami oqaatigisariaqarparput aamma qallunaatut taallugu talent producererinikuupput annertoorujussuarmik, massakkut sineriammut agguataarnikuullutik. Miiluk årgangi uku 88, 89, 87-ikkut missaaniittut. Taakkua kinguneqarluartumik aamma una peqqutaalluarunarami aamma taamanikkut 88-it amerlagamik aamma 87-eqarluni 89-illu satserfigineqarami, imaattoq peqatigiiffimminngaanniit håndboldforbundimiit aamma U18 landsholdeqartilerlugu tassa nunanut allanut unammisartoqalersillugu aammalu U21. Taakku kingunerilluarpaat akutaanikkut Danmarkimi ukiorpaaluit arsartunngorlutik, ila. Taanna eqeersitsinikuuvoq qularnanngitsumik. Taanna anguneqaqqissinnaasuuppat immaqa aamma assammik arsarneq inuusuttuni soqutiginarluarsinnaagaluarpoq. Team timeout Nagdlunguarmiuninngaanniit piumasarineqarpoq, Norsaq HC arlalinnik malittuinnarnik isertitseqattaareersoq. Anersaartulaaq. Massakkut unittuusigatta, arriiligatta. Taava Patrick anilaassaaq. Anersaartulaaq. Taava sinneri isersimanissu sanaqqillugu. Illuatungaa aniinilaartumik. Suu. Aamma kikkikkitsinalaartoq torrak taanna. Ai, aaqqinnissaaq. Tassa kikkikkut nammineq assernerusaariarput taakani. Arsaq venstremiippugut. Uanga højremiissuunga, højremukassuunga. Venstremi. Ai, sapinngilat, sapinngilat. Ai, forsvarimi. Massakkut uanga kangeqattaalerpoq Qanunnguaq. Taava, qanoq, ungaavinnalussuuvoq, talukkatut. Kina Patrick, kina? Uanga. Qeqqani forsvarisisoq. Aap. Qa, iluat. Ai, forsvar sakkortuneq! Nipaarukkami forsvarimi. Suu tassa Nagdlunguup ingerlalluarneragaluani katattuusigamiuk minutsit arlallit kingulliit. Imatut naatsorsuimmik pisut saassusseriarnerat iluatsinngitsut taakku arlaliugami illuatungaani Norsaq HC-minngaanneersut eqeeraluttuinnartut tamanna allanngortittariaqartoq misigilerlugu Nagdlunguarmiut. Tassa minutsit ataaseq oqaloqatigeereerlutik maannakkut aallarteqqipput. Maannakkumut unammineq siulia aammalu una unammineq nikingassutaasut annertupput. Taakkua pissanganarpoq imminnut naapitsitilerunik aamma unamminerit tulliuttut ullut tulliuttuni qanoq ingerlasoqassanersoq taakku oqaatigiuminaapput massakkut kikkut finalimut angussinnaanissaat taakkua nalunartorujorujussuuvoq massakkumuugallartoq. Aamma aatsaat unamminerit marluk ingerlapput. Jørgen Vesterland isertitserialersoq. Simon Thorleifsenimit sakkortuallaamik sakattarneqartoq, Otto Larsen naliliivoq. Taamaasillunilu aappassaa Simon Thorleifsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa pingajussaa minutsini marlunni anisinneqassaguni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaartussaassalluni. Aqqalunnguaq. Aammalu isertillugu. Nummer 11-mi kiatilik Mads Henrik Jakobsen. Nagdlunguarmiut eqqissingaatsiaqqagamik. Suu. Taanna Norsaq HC-p atorluarlugu immaqa periarfissat annertoorujussuartut isikkoqanngikkaluartunik iluatsitsiffigillattaavaat. Unali tunniuteriagaq iluatsinngitsoorlugu. Pingasuullutik saassussisut assersuisut ataaseq arsaq tunniunnerluallattoorpaa. Aamma tassa ila 2019-imi aprilip arfineq-pingajuanni GM-imi finalertoqarmalli. Nuna tamakkerlugu unammersuartoqarnikuunnginnami taavalu aamma corona pissutigalugu killilersuisoqarnera pissutigalugu Aasiaat aammalu Ilulissat kommunini assigiinngitsunik marlunniinnera pissutigalugu ukua Aasiammiut Ilulissarmiullu sungiusaammilluunniit unammisinnaanikuunnginnamik. Suu. Taamaattumik unammisarnikkut misilittagakinneq ukiut marlunngajassuit, ukiut marluk pajaarsuit taamatut akunneqarsimanera unammisaqarani malugineqarsimassappat taanna tupigisassaanngilaq. Suu. Niels Jørgen Jensen, Lars Møller. Tassa uani nummer 2-mi kiatilik. Avatannguaq Qujaukitsoq. Suu, taanna Qaanaarmiuuvoq Ilulissani najugaqartoq. Aamma futsalimi ilaasaraluartoq aamma Qaanaarmiut aapparigaluarpaa Peter Suersaq futsalimi takuarput. Tassa avannaani ilaa kommuneqatigiinni aamma arlalitsigut, suliffiup tungaatigut imaluunniit ilinniarnissamut, atuarnissamut, aqqutaagajuttarami. Taamaattumik erniinnaq takussavagut Aqissiakkut Sisimiormiullu suleqatigiittut taama. Kisianni una Norsaq HC isertitseqqippoq, Pituaq Reimer uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Norsaq HC nitteneraartillugu. Målinik 12 angullugit kinguaqqaleraluarlutik maannakkut målinik qulit iluanni kinguaqqapput. Sulilu piffissaqangaatsiarluni qanilleriaqqinnissaannut. Suu. Tassa taakkua sanioqqutereersut talikkut paarineqartut, ilumooruni internationalimi attoqqusaanngivittaramik taakkua aamma sakkortuumik kinguneqarsinnaasarlutik. Taamaattumik. Kisianni annerusumik annersimannginnami takanna. Suu, qungujulaarluni qujanartumik. Patrick Larsen makeqqereerpoq. Aamma tupannermiusimasinnaavoq. Suu. Kisianni tassa eqqaariikkattut taakkua eqqortumik sakkortuumik assiisoqarsinnaasarpoq ajoquteqanngitsumik. Kisianni sanioqqutereersut taliatigut attorneqaallakkaangata, ajanneqaallakkaangata minutsit marluk imaluunniit ajorneruppat, aappaluttumik nittaavigineqarnissaa taakkua pisinnaasarput. Kisianni massakkumuugatta takusaqattaakkagut sanianeerinerit kinguneqartinneqarpianngillat. Appakaatilaarluarpoq kisianni taanna sioqqullugu alloqarpallaarami Knud Skifte. Taamaasilluni Nagdlunguaq frikastertinneqarpoq. Minutserpaalunngulerpaat Nagdlunguarmiut isertitsinatik. Suu. Aamma målimiittuusoq Norsaq HC-minngaanneersoq Ludvig Andersen. Isernermi kingorna ajunngivissumik assigisaqattaarami. Tassa måli amigaataasuunngitsut nikingassutaasut. Aap. Qulingiluaannaapput massakkut suli minutsit 12 affarlu amigaataapput. Aammalu Norsaq HC isertitseqqippoq, Karl Brandt. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Allanngortoqarnialernerluni ila. Suu. Aamma Qalunnguup assersuinermi peqataalernera Norsaq HC-minngaanneersoq maluginnguatsiaramikku. Aamma sassasingaatsiartorujussuupput assersuinerminni allannguipput marluk sassartillugit. Suu. Simon Thorleifsen aamma Pituaq Reimer sassasingaatsiartorujussuarmik arsaq tigumivallaarneqarpoq. Frikastertoqarsinnaanngornerata, frikastertoqarsinnaanngorneranik dommerit nalunaarnerisa kingorna. Uani. Simon Thorleifsen. Suu. Isertitsivoq. Nagdlunguakkut immaqa pisariaqaleraluarpoq. Ajornerusumik pisoqassanngippat timeoutilaarnissaq. Aallaqqaataaneeqqilaarlutillu eqqartulaarlugit. Norsakkut. Assorsuilluarput massakkut Norsakkut. Målit arfineq-marluk minutsit 11-it. Suli qanillinerunissami piffissaqarluarpoq. Suu, ilaa. Aammalu arsaq tigoqqippaat. Norsaq HC qanilliallammat nippaallapput isiginnaartut. Aarit. Aamma Simon Thorleifsen isertitseqqippoq. Målit nikingassutaasut arfiniliinnanngorput, minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput. Pissangatitsileriaannaapput suli. Suu. Målia. Nikingarujussualersileraluaruaatsigit. Suu. Qanoq oqaluarneq. Paasivara. Tassa nalinginnaasumik måli arfinillit amerlasaraluarput, kisianni målerpaaluit nikingareerlutik massakkut måli arfiniliinnartut taasariaqarput. Suu. Minutsit qulit ataatilaarlugit amigaataasut. Nallunnguaq. Eqqaamanngilara minutsit qassersuanngornerpaat Nallunnguarmiut 28-mut isertitsinermi kingorna minutserparujussuit isertitsinnginnamik iluatsinngilaarpaat. Team timeouternerminni Nallunnguarmiut oqaloqatigiikkaluarput Lars Møller kisimi ingerlarsorani iligiit tamarmik ingerlarsornerusariaqartut, kisianni maannamut iligiit tamaasammi unikkaallattuuseqqagamik. Suu. Uani unamminermi Lars Møller taakkua isertitarpassui uku unammisuusut assigiinngissutiginngujoorpaat. Suu. Patrick Larsen. Frederiksen. Arsartartuamma. Aap. Ateeriippassuugamimmi. Suu. Sassasissumik assersuilernermikkut Norsaq HC unitsitsingaatsiarput. Suu. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataasut isertitseriaraluarneq aamma iluatsinneqanngilaq. Patrick Larsen aamma iluatsinnagu. Sukataarrattorujussuanngorput. Isiginnaartut nippakkiartuaarput. Suu. Lars Møller. Natermut apungaatsiarpoq. Kisianni inuttaaq sukataarnikkaajoqigami. Suu. Ingerlaannikuupput una arriillisinneranut takulaassavarput. Niaqua qujanartumik tukkunannginnami. Inussiviup naqqa niaqqumik tuffigalugu manngilaartukasiugunarami. Suu. Patrick Larsen. Alloqarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Måli nikingassutaasut tallimaannanngortissinnaallugit Norsaq HC maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Periarfissat takkunnissaa utaqqilluarpallaarnagu uani. Suu. Periarfissannguinngitsoq suli Norsaq HC isertitseriarami. Kisianni tassa 28-mut Nallunnguaq målerpoq, immaqa minutsit tallimat arfineq-pingasut matuma siorna. Suu. Suli isertitseqqinngillat. Nallunnguakkut målinik arfinilinnik siuaqqallutik ulapittorujussuupput massakkut. Akisunaariataarsinnaavaa aamma taanna. Soorunami nalunarpoq kisianni uggornassaaq taakkuulluni målerpaalunnik siuaqqareerluni angutinniaruni. Simon Thorleifsen iluatsinngeqqalaarlugu. Ugguartorujussuuvoq inuttaaq aamma. Niels Lars Jørgen. Rasmussen maannakkut Nallunnguup måliani isersimatinneqarpoq. Suu. Patrick Larsen. Minutserpassuit Nallunnguarmiut isertitsinngereersut Patrick Larsen isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni team timeout Norsaq HC-minngaanniit piumasarineqarpoq. Sinnaanngillat taamatut. Ila asuliinnaq tunioratilerput. Angribimi. Lidt mere tålmodighed, ila. Suli taamatut, mand, mand. Aktivererlugu ingerlateqqittarlugu. Ila. Hej, sut! Hej! Yes. Tassa Eqalunnguup eqqaavaa Massakkut Nagdlunguakkut eqqaavai imatut tunioraanneq sapileqqanerarlugit aamma sassasilluarnera taanna iluaqutaangaatsiarami taavalu aamma saassussinerminni inuk ataasiakkaarlutik aallartittarlugu saassussineq. Taava ajorpat ingerlateqqittarlugu taanna Eqalunnguup pivaa, unammillernerussasut anguniarunikkit. Minutsit arfinillit sekundillu 39 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målinik ingassutaasut arfineq-marluk. Ala. Norsap, Norsaq. Arsaangajappa. Suli arsarneq ingerlavoq. Tassa aportaagami Nagdlunguakkut arsaq tigoqqippaat. Qanillatungaatsialeraluariarlugit unikaallaqqittuulaarput Norsakkut. Suu. Minutsit massakkut aamma immaqa pingasut isertitsinngillat sinninngikkuniuk. Aamma unammineq pissangananngereersoq, pissangananngujuulersoq. Arsartut ima arlaatigut pissangananngujuulernerani imaluunniit angummakkusuummernerani kinguneqarsimasinnaagami. Patrick Larsen uani unamminermi aamma ajunngivissumik arsarpoq. Arfineq-aappassaa isertitsivoq. Tassa una uku Nagdlunguakkut Ilulissaneeqqammeriarama nalunngisarikannilerakkit tassami isiginnaartarnerinilu. Larsi una massakkut målinik isersimasoq. Ukiorpassuit håndboldertartuunngilaq, kisianni angivoq aamma inissillaqqilluni nutaajugaluarluni pissanganarsinnaasut ilagivaat ingerlarsuinnaruni, nassaareriaruniuk arsartariaasissani imaassinnaasoq ingerlalluarsinnaasoq målimiittuat. Norsaq HC suli sassasingaatsiartumik maannakkut assersuivoq. 3-3 tupaja immaqa inissisimasuut taasinnaavugut Norsaq HC-minngaanneersoq maannakkut tamannali Patrick Larsenip appakaannerani kinguneqarpoq, taamaattoq målimiittuusoq Ludvig Andersen mumereernermi assorsuaq pingaarutilinnik Norsaq HC-mi assiilluaqattaarpoq. Aajuna Patrick Larsenip periarfissarsillualaavikkaluarnera. Ateq aallartinneqareermat arsarneq maannakkut ingerlaqqissinnaanngorpoq. Niels Jørgen Jensen, Lars Møllerimut. Norsaq HC isertitsivoq isuata tungerpiaaninngaanniit Gert Carlsen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat Norsaq HC 23-raarpoq. Qallattuleraluarlugillu kisianni piffissaq imaasereerpoq, minutsit pingasut sekundillu 35. Minut målit arfineq-marluk angussallugit ajornavikkunarpoq, kisianni muminnissaq sioqqullugu Norsaq HC aallartinniasaareerluni mumereernermi pingaartumik minutsit 15 kingulliit arsarluarput. David Brandt arsaq kaavisillugu iluatsitsingajalluinnaqqissaarpoq. Minutsit pingasut amigaataapput muminnissamut. Patrick Larsen. Imaattoq Norsakkut aamma nersualaartariaqarpagut aallartinnerlukkaluariarlutik. Arsaq imminnut kaammattoqatigiillutik nikalluinnaratik. Taamatut uteqqikannersinnaammata, massakkut nikingassutaasut arfineq-pingasuugaluartut kisianni soorluuna unamminerput tulliinut iluaqutigissagaat aallartinnertik. Sakkortuallaamik Simon Thorleifsen Knud Skiftiminngaanniit tunuaniit ajanneqarsimasoq, dommeri John David Eriksen naliliivoq. Taamaalilluni sekundit 28 kingulliit Nagdlunguaq arsartunik tamarmiuleqqissinnaapput, taamaallaat minutsit tulliuttut marluk arsartumik ataatsimik ikinnerugallartussaassallutik. Tunniuteriarneqartoq iluatsinngitsuulaarneqarpoq. Nagdlunguaq siuaqqalluarami aammalu arsartumik ataatsimik ikinnerulluni nukinngutissaqanngilaq maannakkut unamminerup naammassiartulernerani. Sekundit ingerlarujoornissaat taakku soqutigineruinnannguatsiarpaat. Tunioraanneralli aamma arriilluvallaarpat dommeri tallini kiviinnariaavaa. Aamma taama pisoqarpoq. Oho. Nå, målmandeqanngitsoq tammaleraluarpoq. David Brandt uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Laasi Norsaq HC 24-arpoq. Kakkaak muminnermi qulingiluaraaqqapput Norsaq HC. Unammineq naammassilerpoq 24-aaqqallutik. Suu. Mumereernermi iluarsiingaatsiarput Norsaq HC pingaartumik målimiittuat. Suu. Ludvig Andersen. Tassa. Qallunaatut taallugu strakte arme. Aap. Taamatut anisitaasinnaasaramik. Minutsi ataaseq ataatilaarlugu. Taamaallaat amigaataavoq. Sekundit 50. Målimiittoq eqquinnaavillugu måleriaraluarpoq. Sekundit 30 amigaataasut Nagdlunguakkut ajugaanertik qulakkeereerlugu. Patrick Larsen. Iluatsinneqalaarpaa. Sekundit 10 amigaataapput. Tassa Norsakkunnut una ilinniuterujussuusimassaaq unammineq. Tassalu unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq 31-aarluni ajugaavoq. Norsaq HC 24-aartoq. Uani unammilluarnerpaatut immaqa ilimagisinnaavara uanga Lars Møller imaluunniit. Arsarluarnerpaatut toqqarneqartussaq. Tassa paasitinneqarpugut uagunngooq toqqaassasugut unammilluarnerpaamik. Taanna nutaajuvoq. Suu, tassa kisianni toqqaasussaq arsartussanngorami. Suu. Tassa uani Lars Mølleri. Nagdlunguaminngaanneersoq toqqarparput. Aamma pissutissaqarluarpoq. Suu, Nagdlunguup målinik tallimanik ajugaanerani Lars Møllerip muminnissaq sioqqullugu taakku isertitai tulleriiaaginnapajaartut arfineq-pingasut. Suu. Taakku uani unamminermi pingaarutilerujussuupput, mumereernermi isertitsinngilaq kisianni. Suu. Ilami aallartinnerannut Lars Møller pissutaaqataasorujussuuvoq. Suu. Tassalu unammisut tullii aamma pissanganarsinnaalluartut Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aallartittussanngorput. Taakku piareeriarpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.